Kedamtang Chiti niphai phli arni monsam alamdon kachetok along close 2.3 pen 2.9 abangke chedon un thekthe pusi Jaipong ahavar APHLC aro amaiphu Holiram Terang pen patirpi ponsi Jaipong ahavar along ning kipung pen kachesong armu kachejeng asai kedeng pon. Kedamtang Chiti achiklo monsam alamdon risim kangtang ke-ot song throk atum pen kachetok pon along inghoi kep inglong aso kalidet atum aphan ta MAC election ahut kapathurdun long avarsai kipi pon ke Jaipong ahavar kedo arat atum chedon un thekthe. Team Karbi Anglong parem nang lapen BJP go back pusi kachesong ahut ase kethe pen aning kipung arat atum metheng tom otkraisi bang pharo isi ra phokep sose arat atum Jaipong ahithi pen pangcheng ponsi Phankri Rongpi arong lapen Lakhan Bey arong krongthom atovar along an armu kachejeng pen kachesong pado pon. Lapuson apor ahut APHLC Langhin aro abidisar lamthe kejai pon ateng ke risim ke-ot song throk atum sitame kedam ningkan ingkoi inglong arlok kedo chitim ingphat kachepachek pen ko-an lone akesung kepho nang. Anparta rong kedo prong arat atum sitame alanglitum aphan Karbi Anglong arat akemang Article 244A nangpachun pipon vekpo pu ning kachethe parpik ajoksi rong ajo sitame adon tin ta tangka lapen soksang sitame chirung chirek pidunlo. Bonta non apor ke kopi atomon langno nangkejap kedokoksi lapuson Karbi Anglong arat akemang kapachunji kali, bang keche aso atum aphan le inghoi kep ketho pirong mate anvan kipi ronglo pusi Sarmung Rongphar ahin pen ningduk alamthe chepaklang pon. Habit along kedo kachepatu kachepatu pen sorkar pen kachedan, laso aputhak non kapatu abang ke alanglitum Karbi Anglong aphan akejoi si vanji mate akesung si vanrong. Lake nelitum ning koi thektiklo, alanglitum aphan nelitum ko-an ne keakha rong asor keakha, laso keakha ke nelitum ke ning thepiklo, mo alanglitum jongsi, mo arnisi nangkesunlo pulote, sorkar pen nangkachingvailo pulote, ilitum 244A abang ke chunpo pusi, ilitum halaso ahut alangtum ingnam dobom un ahut ta, ilitum kachirung kachirek, sangtet sangti, ilitum ko-an ne kethondun, alangtum aphan kirai, rong along le patu, lahai ale abang ke pili atum abang ke ilitum ke, chehang ingrup kethom le cheherimso, angthor lutchok asonsi mandetlo. Kecheng ako ke me-olo, lake bangsa palamthe asonsi, kecheng ako ke porom huri, ketang ke uchapor ikong asonsi, non nangmandet. Lasi non itum ka dak, Langhin constituency along ta, nelitum, ladak political party chipupe pin pen, nelitum, thurpak, Karbi akhei, mate tribal akhei, akesungji pu theklor si nelitum thurpak si pini, laso kachesonglo, laso metheng tom pen nelitum kachesonglo, lake nelitum kapachinilo, lasi, nelitum anak kangting pu kapasi, non abang ke, nelitum ke thengtom ot nangkoklo. Tame, nelitum abang ke non aphrang kesung abang ke, nelitum ke chepathe-angji pu thengtom kor asonthot, nelitum ke kachesong abang ke, nelitum ingtontelo. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.